hei hi I hrenon le ang u ziak tu sang te Ronald Johanna Bungli chang som pathum le som pali tin Isuana changa anena tu po he tui in apiang an tui hal le ang tu po an hena kapek tur tui in apiang ero chu kum khuwa in an tui hal lovang keinan hena tui kapek tur chu an ko chunga tui na alo omanga chatuana nun thlengin achik chowang atia he khovel thil te hian kan nun ruak alu khat thei tak tak lo ti hi chu au pa hi rechiang le zual tu kan ni nge yang chu mai po ni lovin pathian thu atang po in kanin hril hrengun ani hi ma se bum kan ni in hremya lo hian sual buma omin kan thi na lam chu pan lui tlatin van lama thil te ain leilama thil om hi kan enzok tlat thin ani hi nun kan lo nei to ngai mia lo ani kha kan tak sadam chung chu khowela hian damin om ma ila tharau thi si hian kan oma rem hun mabak vek kan lo ni to thin thireng sia nu mingpu an soyang chia mai chau kha kan din mun alo ni to vek thin ani kha pathian mangai na Krista alo lan ma lo kha chu ama khachuan kan hena tharau thiang hlim kha a om thin lali suana ti tur ati zo nuwa wana alon nu khachuan ama ring tu te chunga ngei a tharau thiang hlim chuan minron chen chil to in keima ania po tharau na thole ara kan lo mu thei to thin alo ni khovel mi te nei lo van mi ni na chu lei taksa lapu ve reng chung hian kan lo nei to ani hi tharau chen chil ni aya ro pui hi a om lo ama awang chuan launa te bovin sual la in lulin viau theina khowela hian thamuan na tak kan lo changin Kristarin na awang chuan ne na po kan changjok zel to thin ani khowela lom na zon na hi sual bum na lani zelin chatuan dai hlim na a om lo hun lo la om tura thi ni na meidi la pai zui mai tur ni na ala ni zui boka in ngai tu chiang te ang u sual bum hian om to lovin pathian ngein min mangai em awanga afa pamal nei chun min ron pe ka hian hlimna le lom na tluan tling a om zia ria a muve tur hian anei tu lalpa hnena in tulu to zokang u kan le zon thin te hian reilo te nom na bak min thlen ngai mi lo himo lal Isua Krista a hian kan mamo engkim a om khovel hian chu chu min pe ve theilo pathian nung zuya kan hanin pek ve chang te hian be sei nei sa ran hian kan om thina kan du anga thil alo kal lo chuan ama awanga om chele nung kan ni na zong thleng hian kan thei ngil veka suala omin kan han tal kwal le thei thin chu ania ado thei na hi mi hring te ang hi ni se chuan kan boral vek to hian arin om kan sualin lul kan han chhuwa khum thin te hi rin na awanga a khongai na a chandam na kan chan thei na hi lal Isua thi na le tho le na awang chau ani sia ka thei tak emoti yang mai hian kan kal san thin hi chu ara kan seng huna chuan in chirin omzia anei to don silo hun tha min la pe in ado theina kan chunga alti lan lai hian kan nun na chan hima a om theinan ipan thuayang u Krista a om te tan chuan thiam lo chantir na reng a om to lo ti kan riat hi Peter thon khat bung thum chang som atanga som pani nun na mangai du le ni tha te mu du chuan sual laka alei veng tha sela a mui po ngam thlem na thu soilo turin veng tharo se
sual hoi sanin thil tha ti ro se rem na zongin zel ro se lalpa mit chu mi felte chunga afua abeng po an tong trai na lama achi si thina amai ro chu lalpa mel chu thil ti sual tu te chunga a om thin ti ani si a lalpan mal som chu ro se